Hola, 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 saludito a mi gente linda de YouTube, saludation, saludation. Miren qué cosa más bonita mi gente, miren qué belleza, ¿eh? Eso es conectar con la naturaleza. Yo le traigo este maravilloso video y se lo voy a dejar así de bonito. Ustedes van a escuchar los pajaritos cantando, van a disfrutar de todo lo que se escuche en el video porque yo lo voy a dejar natural, natural así, único, cantando los pajaritos, todo lo que se escuche ahí. Así que ya lo saben, disfruten del video. En algunos lugares va a estar mudo, ¿verdad que sí? Mudito, pero disfruten. Belleza única, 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 mi gente. Sigan disfrutando. ¿Quién está mirando el helicóptero? ¿Quién está mirándolo? Allá arriba, míralo allá arriba el helicóptero.
en conexión con la naturaleza. Miren qué bonito, miren. Miren qué cosa más bonita, señores, miren.